Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi, le 22 Zen. Nou demar avek bann gran tit. Minis pour Transpor i dir ki parmi sa 11 pilot ki pe al ganny fer aret travay, i annan kat pilot larout enternasyonal e set lo vol domestik. In osi anonse ki apartir le 1 Zilyet, zot pe al ganny en nouvo sef egzekitif e sef zofisye finans Seselwa. Lapolis in donn an tou 3225 tiket pour lofans kot dimoun pa'n respekte protokol Minister Lasante kont COVID-19, deklarasyon ki'n fer dan Lasanble par Minis Zafer Entern. De nouvo anbasader Seselwa in resevwar zot dokiman pour konmans zot misyon aletranze konman anbasader. Sesel e Maldiv pou ranforsi relasyon dan plizyer domenn tel ki tourizm e komers, e osi posibilite en vol direk sorti Maldiv ki pou vin Sesel. Nou al lo bann detay sa bilten. Minis pour Transpor i dir ki parmi sa 11 pilot ki pe al ganny fer arete travay, kat pilot i fer bann larout enternasyonal e set i fer bann vol domestik. Minis Anthony Derjacques in osi anonse ki apartir le 1 Zilyet, zot pe al ganny en nouvo sef egzekitif e sef zofisye finans Seselwa. In dir sa dan Lasanble bomaten, letan i ti pe reponn en kestyon dirizan lopozisyon lo size bann pilot ki pe al ganny aret travay e osi akoz ki gouvernman pa ankor kapab pran en desizyon lo Air Seychelles. Lo size akoz ki gouvernman pa ankor kapab pran en desizyon lo size Air Seychelles, Minis Derjacques ti dir ki ziska prezan in annan diskisyon lo diferan nivo ki'n ganny fer lo sa size e ki dernyen devlopman, i annan en komite teknik eksper spesyal ki'n etablir pour fer rekomandasyon dan enn de mwan avek Konsey Minis ki a son tour ver alafen Septanm i ekspekte pran en desizyon. Pou osi enkli desizyon ki'n fer lo ki pou arive avek loperasyon enternasyonal Air Seychelles. Minis ti dir ki alafen di zour, gouvernman i anvi ki bann desizyon ki ganny pran i bann desizyon ki balanse e obzektif e ki dan lentere pa zis bann travayer sa lakonpannyen li menm, me osi dan lentere nasyonal. Lo size sa 11 pilot Air Seychelles ki pe ganny fer aret travay, Minis Derjacques ti dir ki sa i an rezilta lakantite vol ki Air Seychelles pe fer ki'n redwir akoz COVID-19. Akoz i pa kapab dan Lenn, i pa kapab anvole pour al Sid Afrik, i pa kapab al Moris, kote ki reste li, ti reste li zis Izrael avek Dubai, e an plis ki sa, ti annan bann charters. Air Seychelles ti deside ki annan 30 pilot domestik, 30 pilot enternasyonal, i bezwen annan en azisteman. Alor, in fini fer aplikasyon avek lanplwa pour li fer redundancy 11 pilot, kat international pilots avek set domestik. Domestik in ganny enpakte akoz i annan bokou mwens dimoun pe vwayaz ant Mahé avek Praslin. E se lanplwa ki pou deside si pou donn redundancy e si bann travayer Air Seychelles, bann pilot i anvi fer en rapel, sa pou al dan zidisyer. An menm tan, mon fer zot rapel ki Air Seychelles in ofer tou sa 11 pilot en travay dan Air Seychelles. Selman pa konman pilot, savedir Air Seychelles pa pe dir zot ou bezwen redundant e sorti, e a lavenir ou kapab tournen konman pilot. Akoz Air Seychelles in ofer zot ki pandan ler zot pe travay konman pilot, konman en travayer Air Seychelles e pa konman pilot, ou license i garanti pour en an, apre zot pou ed ou ankor ek ou license. Akoz ki Air Seychelles pe fer redundancy, menm avan lanmwatye lannen, an se ki konsern sa bann pilot, nou pa ankor ariv Septanm. Vi ki saler sa bann dimoun ti'n deza pe ganny kouver anba provizyon saler ki gouvernman ti'n met dan Bidze. Mr Speaker, sa saler dan Bidze, 104 milyon roupi, i en saler pour Zanvye ziska Septanm. Sa saler i fini an Septanm. Be Air Seychelles i bezwen fer son bann demars avan, akoz i fer planifikasyon, i pa fer bann desizyon pirman politik, akoz i konnen ki si sa bann pilot i fer en rapel, i al kot lanplwa. Sorti kot lanplwa, zot kapab fer en lapel legal, i al kot Supreme Court, ouswa kot Employment Tribunal avan. Sa i pran letan. E ler case pe progrese, ou bezwen pey saler. Alor, konman bann dimoun ki pridan, ki obzektif, ou fer ou aplikasyon avan larzan i fini, pa ler larzan in fini. Kanta bann dimoun ki'n pran depar volonter ki Air Seychelles ti pe osi ofer, Minis Derjacques i dir ki anviron 80 dimoun in pran sa depar volonter dan striktir restriktirasyon ki ti pe target 112 travayer. Minis ti osi anonse ki apartir le 1 Zilyet, Air Seychelles pral ganny en nouvo Sef Egzekitif e Sef Zofisye responsab pour finans ki toulede pou Seselwa. E an vi sa kantite det ki Air Seychelles i annan, MNA ti osi anvi konnen si en lanket pou fer pour konnen kwa ki'n fer sa lakonpannyen aeryen ariv dan sa sitiasyon. Eski gouvernman, anba direksyon LDS, pou konsider etabli en komisyon pour fer en lanket endepandan pour egzaminen, determinen ki mannyer Air Seychelles, anba gouvernman leadership Parti Lepep, US, SPPF, in les sa lakonpannyen ariv dan sa staz? Ler mon regarde ki en gouvernman e son airline ti annan 142 milyon dolar, e ant 2016 e lafen 2018 in fini. I pa'n anmenn nanryen pour sa larzan. Plis ki 2.5 bilyon roupi, napa rikord kot Finance kwa ki zot in fer avek. Napa rikord. Mr Speaker, pep Seselwa pou bezwen demande ki'n arive ek 2.5 bilyon roupi. Ler mon ti antre dan mon minister, ti napa nanryen lo computer. Ler mon get dan bann biro minis, napa nanryen, napa file. Se aprezan ki Finans ek Transpor pe demann bann kestyon, pe rod bann rikord, pe rode lo kwa sa larzan in ganny depanse. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in dir ki lapolis in donn an tou 3225 tiket pour lofans kot dimoun pa'n respekte protokol Minister Lasante kont COVID-19. Sa i 3090 Seselwa e 135 etranze. Minis Fonseka ti dan Lasanble Nasyonal bomaten pour reponn en kestyon irzan lo langazman lapolis pour ede kontrol pandemi COVID dan kominote. In dir ki lapolis pa krwar ki par donn dimoun en tiket pour pey lanmann i pli bon mezir pour dekouraz zot, sirtou bann touris, pour fer bann tel aksyon parey pa met mask dan landrwa piblik. Nou bezwen get sa viziter konman en envite dan nou pei. E nou, alor, nou bann Seselwa, nou bezwen get nou lekor konman the host. The host of sa viziter ki vin dan nou pei. E i enportan ler nou annan bann lareg koumsa, ki o moman ki sa viziter i debark lo avyon, menm avan i debark lo avyon, i pe ganny son bann lenstriksyon. Lefe ki zot pe fer tou sa la, zot pe donn sa deterrence, akoz lapolis son louvraz donn fine. I pa premye resort ki devret pe servi. Si i kapab anmenn serten deterrence ki sa pa arive, nou pli satisfe pour fer sa. Ou pe demande si nou'n tret parey, la mon pe get en rapor ki 135 letranze in ganny fine. E 3090 Seselwa in ganny fine, fixed penalties. Mon pa fyer sa. Kontrer, mon ti a pli kontan personn pa'n ganny fine. Le 1 Zen ti annan restriksyon pour mouvman viziter pour al Praslin ek La Digue. Praslin i bezwen rezouir son lekor ki kapab konmans resevwar viziter. Sa i mesaz ki nou bezwen dir Praslin, La Digue. Nou bezwen rezourd, pran li o serye, get on with sa sitiasyon la, tou dimoun fer zot bout, ki nou kapab konmans, akoz sa health surge i ankor la li, en. I pa ankor sorti. Dan sa gran rol la, sa bout lapolis i en bout ki la li. Me selman, the situation, the rezolisyon i ek nou. I ek nou. Me lapolis, byensir, i bezwen fer. In fact, parfwa osi nou ganny serten complaint ki ler nou'n deal ek en touris, ki domaz sa i fer lo sa viziter, lo son leksperyans. You know, nou bezwen mezir sa, balanse osi. Nou pa oule osi tou dimoun ki vin isi konman en touris, ler i ale, son leksperyans i telman heavy-handed osi, ki la i pa pou vin ankor. E Lasanble Nasyonal in ozordi aprouv prozedlwa pour aboli Board Tourizm Sesel, STB, in osi aprouv prozedlwa Labank Santral e Komisyon Reveni Sesel, SRC. Nou pou annan plis detay lo sa bann travay Lasanble dan nou prosen bilten. Minister Ledikasyon in anonse ki lekol segonder Anse Boileau e lekol primer Anse Aux Pins pou reste fermen depi demen, Merkredi le 23 Zen, ziskan zot ava anons dat reouvertir. Sa minister in dir ki sa desizyon in pran an kolaborasyon avek Minister Lasante. Le de anbasader Anne Lafortune e Ian Madeleine in ganny lenstriman pour zot konmans zot misyon konman anbasader. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ki ti prezant zot avek zot dokiman dan en seremoni ki'n fer bomaten State House. Anbasader Anne Lafortune in dir dan son nouvo responsabilite konman anbasader Sesel aletranze, i pou travay pour benefis Sesel e Seselwa. Madanm Lafortune pou baze lanbasad Sesel, Beijing, Lasin, enn fwa ki formalite ant le de pei in fini fer. Mon misyon se pour mwan fer li vin en anbasad ki aktiv, en anbasad ki proaktiv, kot mwan mon pou fer sir ki nou met, nou pa zis lentere Sesel, me sirtou bann lentere bann pti pei. Akoz nou bann pti pei, kot nou annan bokou lentere komen. Parski en de ler, i pa fasil pour nou Sesel konman en pti pei, pour nou push akoz nou pti pti. So, en de ler i bon ki ou meet ansanm ek bann lezot pti pei pour nou regarde kote ki nou annan common areas, common concern, kot ansanm nou kapab fer nou lavwa pli tande e ki dan bann azanda sa bann pei ki annan pour nou, then nou fer sir pour dir nou la, nou bann pwen i ganny mete dan sa azanda. Anbasader Madeleine i dir rankont avek Prezidan Ramkalawan i enn kot zot in diskit lo plizyer size ki pou benefisye pei. Anbasader Madeleine i pou dan biro misyon permanan Sesel kot Nasyon Ini, New York, Lanmerik. I pou osi ganny akredite Lanmerik enn fwa ki bann formalite in fini fer. Mon krwar in en bon loportinite pour nou kapab ganny en apersi kwa ki pe ganny ekspekte de nou konman bann anbasader Sesel dan nou misyon ki devan nou. E i osi enportan pour nou note ki nou dan nou langazman Prezidan ki nou devwar se pour defann lentere Sesel e osi lepep Seselwa. E se sa ki nou pou fer dan nou misyon. E swivan laprouvasyon sa de nouvo anbasader par Lasanble Nasyonal, Minis Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, in nonm lezot anbasader kote zot pou baze. Anbasader Claude Morel pour Pretoria, konman O Komiser Sesel Sidafrik. Swivan laprouvasyon, i pou osi akredite pour bann pei Afriken e Losean Endyen ki tonm anba zirisdiksyon sa misyon. I pou osi annan responsabilite pour COMESA, SADC e Komisyon Losean Endyen. Anbasader Conrad Médéric, ki ti baze Colombo ziska ki sa O Komisyon Sri Lanka ti fermen, pou aprezan, swivan laprouvasyon, diriz misyon Sesel kot Linyon Afriken, Addis Ababa, e pou akredite osi pour lezot pei ki tonm anba sa misyon permanan. Anbasader Beryl Samson pou reste dan son pozisyon konman anbasader Belzik e Linyon Eropeen. O Komiser Selby Pillay pou reste O Komiser Sesel Delhi, Lenn. Anbasader Jean-Claude Adrien pou reste anbasader Sesel Abu Dhabi, Lemirat Arab Ini. Anbasader Latiana Couch pour lemoman pou kontinyen baze Minister Zafer Etranzer isi. Sa de lezot misyon Sesel, Paris e Lonn, osi pour lemoman pou kontinyen dirize par Msye Ralph Agrippine konman sarze dafer e Msye Terry Romain konman O Komiser par enterim, respektivman. Sesel e Maldiv pou ranforsi relasyon dan plizyer domenn, tel ki tourizm e komers, e osi posibilite en vol direk sorti Maldiv ki pou vin Sesel. Le 1er Zilyet sa lannen a fer 41 an depi ki relasyon diplomatik i egziste ant le de pei. O Komiser Maldiv, Omar Abdul Razak, in fer sa deklarasyon swivan son rankont kot in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan bomaten State House. We are looking forward to having more strengthen and have more cooperation between Seychelles and Maldives, and we hope to have direct flights between Seychelles and the Maldives, so therefore there'll be more people-to-people contact between the both countries. So I'm looking forward to working with your government and with our government to further strengthen our cooperation. In the areas of fisheries, education, hospitality, youth, and of course, our air service agreement is also. E O Komiser Razak in osi fer en vizit kourtwazi kot Minis dezinyen, ki osi Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari. Toulede ti tonm dakor ki konman manm Komisyon Ton Losean Endyen, Sesel e Maldiv i devret ranforsi zot bann lobzektif e partenarya dan lendistri lapes ton. Zot ti osi diskit lezot size parey lapes ilegal, bann ki pa'n ganny raporte e lapes ki pa ganny reglemante, ki osi en defi ki toulede pei pe fer fas avek. COVID-19 e apre, profit lo teknolozi e inovasyon pour lavenir sekter piblik, sa i tenm mesaz Prezidan Ramkalawan pour sa lazournen sekter piblik demen. Prezidan Ramkalawan in demann bann dimoun dan servis piblik pour reflesir en pe lo striktir e lafason travay pour kapab delivre dan en fason efikas dan bann moman difisil parey la konmela. Dan sa mesaz, Prezidan i azoute ki pandemi COVID in met travayer sekter piblik par devan tou pour fer fas avek sa sitiasyon ki pe kontinyelman sanze. I en evalyasyon lo larealite pour bann lorganizasyon sekter piblik ki'n toultan vwar li difisil pour adopte teknolozi modern. Avek sitiasyon pandemi COVID, zot aprezan realize ki i annan sa nesesite pour adopte nouvo fason fer keksoz avek teknolozi. E i dir i esansyel pour ki lorganizasyon sekter piblik pour konsider adopte sa bann teknolozi modern pour senplifye zot travay e maksimiz lo prodiktivite travayer ki pa neseserman pe travay fizikman dan biro. E ozordi ti annan en rankont virtyel ant bann o zofisye gouvernman ki ti enkli Prezidan Ramkalawan, bann sekreter prensipal, sef egzekitif e lezot ankor pour komemor Lazournen Enternasyonal Servis Piblik. Tenm sa rankont ti ranforsi servis piblik pour plis efikasite. Prezidan in note ki i annan bokou lekspektasyon sorti kot manm piblik e se pour sa ki i telman enportan pour bann zofisye dan servis piblik travay konman en lekip. Prezidan ti azoute ki sa bann zofisye ansarz i annan sa responsabilite pour montre konpasyon pour travayer ki anba zot sipervizyon e ki zot bezwen donn legzanp zot travayer e montre pli o nivo profesyonalizm posib. Zot bezwen vin kreativ, inisye e propoz lafason ki servis piblik i kapab enplimant bann mekanizm pour ranforsi bann pratik administrativ. Sa, an retour, i a promouvwar bann valer e lentegrite ki a dekouraz travayer sekter piblik pour angaz zot dan koripsyon. Lo son kote, parti One Seychelles in felisit tou travayer sekter piblik pour lafason ki zot in reazir pour kapab fonksyonnen e delivre servis pandan sa lepok pandemi COVID-19. I pran sa lokazyon pour felisit Transparency Initiative Seychelles pour son travay pour avans bann merit pour annan en komisyon servis piblik endepandan dan pei. Sekreter Zeneral e Prezidan par enterim parti, Peter Sinon, in dir ki zot pe familyariz zot avek bann rekomandasyon pertinan dan sa rapor e zot konvenki ki en prosesis pou konsider lenplimantasyon bann rekomandasyon ki pou fer sekter piblik pli transparan, pli endepandan e pli efikas, i a byento ganny realize isi. Lakour in ozordi ekout zafer dan ka mert kot en zonm Franse in ganny akize dan ka lanmor son konpanny. Sa lensidan ti ariv kot lotel Club Med Sainte Anne. Sa akize in ganny rimann pour ankor 14 zour apre ki prosekisyon in fer demann pour plis letan pour met ansanm levidans dan sa ka. Sa ka i ekspekte repas ankour le 6 Zilyet. Lakour Siprenm in rimann trwa zonm pour lofans trafik en drog kontrole pour 14 zour. Zofisye ANB ti aret en zonm premye sispe yer, en supervisor 25 an sorti Bel-Eau ki anploye avek en lakonpannyen ki aranz bato. Dan son posesyon ti 41 granm sispekte drog kokain. Zis apre, an koneksyon avek sa larestasyon, zofisye ANB ti aret de frer, twins, zimo, ki reste Beau Vallon, enn en zofisye ANB e lot en zofisye sirveyans teknik e elektronik kot enn bann sant rezyonal ki baze isi. Lekip zesyon ANB in sispann sa zofisye e aksyon pou ganny pran kont li. E Lofis Komisyoner Lapolis in kondann sa enn ka. MNA pour distrik Glacis pe travay lo en proze pour amelyor e devlopman en zarden pour bann plant medisinal ki an disparisyon. Sa zarden i trouve zis avan some montanny Wenshikam's. Prezidan pandan wikenn, pardon, MNA Glacis, Regina Esparon, ladministrater sa distrik, travayer Konsey Nasyonal Lazenes e osi sekreter prensipal pour leritaz ti parmi bann ki ti al fer vizit dan sa landrwa. 9 er bomaten Sanmdi, lekip dirize par administrater distrik Glacis i konmans sa traze ver some montanny Wenshikam's. Bi sa group ki ti konpri MNA Regina Esparon, ladministrater sa distrik li menm, serten travayer Konsey Nasyonal Lazenes e sef egzekitif Fondasyon Leritaz Sesel parmi lezot, se pour amelyor sa trail li menm e osi travay lo en zarden medisinal ki lo menm semen avek sa trail. Deza, lo konmansman sa trail, i aparan ki kondisyon sa landrwa i mank latansyon, napa ase lansenny pour endik semen, ater i osi glise e i mank serten lenfrastriktir ki ava fer li pli konfortab e an sekirite pour dimoun ki vin vizite. Apre apepre 45 minit a 1 erdtan marse, sa lekip i ariv lo some montanny Wenshikam's. Laba, zot zwenn en pti batiman ki istoryen i dir ti servi konman landrwa pour vey bann bato lennmi ki antre. Avan i pa ti apel Wenshikam's, ti apel Mount Howard. Me selman in ganny sa non Wenshikam's apre ki Dezyenm Ger Mondyal, prezan ti annan bann solda Seselwa, larme, ki ti, akoz nou ti ankor en British colony sa letan, so nou ti bezwen angaze dan lager. Parey zot vwar, ou ganny en view apepre 360 degre toultour, so savedir ti ase fasil pour vwar. E sa Wenshikam's ti en sanson ki bann solda ti sante, kekfwa pour donn zot en pe kouraz, so sak fwa zot monte, zot sant sa sanson, alor bann dimoun adopte sa trail konman Wenshikam's. Anndan sa pti batiman, ki li menm ti servi konman sa pwen pour vey lennmi, levidans lakantite viziter ki'n vin la atraver letan avek lekritir lo miray. Ou osi ganny akeyir par en lesen mous zonn ki menm si zot pa reste la, i paret zot pas bokou letan dan sa landrwa. Par kont, mous mason zot, zot in fer sa batiman zot lakour. MNA pour distrik Glacis, Madanm Esparon, ki pe diriz zefor pour amelyor sa landrwa, i dir plan se pour fer sa trail Wenchi-Camps pli an sekirite e osi pour prezerv en zarden medisinal ki annan bann plant ki an danze disparisyon. Sa zarden i trouve zis avan ki ou ariv anler lo some. Anmenmtan, letan nou pe regard sa, i en keksoz ki enteresan, sirtou en lannen kot nou pe viz ver nou kiltir, devlop nou kiltir. Nou anvi konmsi anbelir sa devlopman ki sa msye in konmanse, anmenmtan ed li pour kapab expand li en pe plis e fer li en keksoz ki pou dan lentere nasyonal, kot touris a kapab monte pour vin regarde, zanfan lekol a kapab monte pour vin regarde, e kot sa laspe kiltirel i ava ganny pe viv, pe ganny valorize, sa laspe kiltirel, e kit sa landrwa kot li in konmans devlope dan son leta natirel. Se Msye Maxwell Nibourette ki pe okip sa landrwa kot i osi pe reste. Msye Nibourette ki sorti La Digue pe deza prezerv kiltir Sesel atraver bann lobze antik ki tre popiler parmi bann viziter ki vin la pour vizite. Pour premye kou, i ti annan difikilte ler ou ti pe get li, akoz ler mon ti vin dan sa landrwa, i ti parey zis en fore. Me selman parey ler ou pe get en fore, ou pou dir ki mannyer ou pou al netway li, me selman lespri ti pozitiv. Sa bann zouti parey mon'n pran kot mon granmanman. Ler mon ti vin la, mon ti vwar ki sa landrwa i egzakteman sa landrwa ki ideal pour nou kapab plant sa bann plant medisinal ki mon krwar in totalman disparet. Administrater distrik Glacis, ki premye fwa i dir i vizit sa landrwa, i dir sa trail e osi zarden medisinal ki zot pe mazin devlope, i ava kapab anmenn plis benefis pour lekonomi. Anvi fer en trail, trail Wenchi-Camps vin en landrwa vin ofisyel, en trail ofisyel kot nou kapab servi bann dimoun ganny en metye, par egzanp fer tour guiding, anmenn en pe, ede en pe dan lekonomi. Kot nou kapab ganny bann zenn ki pa pe fer, ki napa lanplwa, pran tour guiding konman en karyer, anmenn bann touris, bann menm Seselwa osi lo trail, dekouver sa lanvironnman. Antretan, lo size finansman pour sa proze, MNA Madanm Regina Esparon i dir sa size pankor ganny diskite e ki se sa vizit ki pou donn zot en lide ki kalite finansman ki pou bezwen. Nou'n aprezan ariv a lafen sa bilten. Mersi pour ou ki'n swiv. Bonswar.